Tripura Motha song bo salphai ou, Bangladeshi guspeti rao no party wo dalai ou. Khlai ye YouTube khlok nai kha hing khe si Tripura Motha song Bangladeshi guspeti rao bai thangsa onglaima ni mang no nugu salphai ou. Akai sokla hani rao ni omo hai khlai ye Bangladeshi guspeti rao bai thangsa khlailai ye tonglaima ni no nugu. Salphai ou, o Bangladeshi guspeti rao no no borok ni party wo Tripura Motha wo dalai ou, khlai ou. Nirok ba thangsa ba, bo swba bai thangsa, Bangladeshi guspeti rok bai de thangsa, naba chini borok bai de thangsa, bahai ni tui ye thangsa. Nirok ni je nukjakmani hing khe no Bangladeshi guspeti rok bai mang no thangsa khlai ye nukjago, chini borok bai thangsa khlai ye nukjak ya. Chini borok no hing khe no dhomki rwlai ou, butharnai hwnlai ou, toktharnai hwnlai ou, Tripura Motha ni borok rok obo khai rw ya, meeting khai rw ya, misil khai rw ya hwnwi salai ye tongo. Bangladeshi guspeti rok bai salphai ou, romphre jago, salphai ou, buthar jago, tokthar jago. Aipha si Bangladeshi guspeti rok no le thangsa khlai ye si party wo dagwi si tonglai mano. Borok no si hwnlai ya ni nangmani Bangladeshi guspeti rok no. Nirok chini borok bwrwi chwrai no tokthar lai ou, buthar lai ou. Nirok no chwng thangsa khlai ye tongmai ya. Nirok no misil khai rw ya, nirok no oro ni o tong rw ya hwnwi si salai mano. Haiphano nirok bo hai khe salai mai ya. Nirok Bangladeshi guspeti rok bai se thangsa khlai lai ye, ha baklai ye tonglai ya nino se tei salai ye tong kho. Dalali, Bangladeshi dalali hing khe Tipra Motha.